Yog koj los ntseeg txoj moo zoo lawm koj twb dim koj lub txim thiab tau txoj sia lawm ntag. Tab sis hnub no koj tseem muaj txim ces koj muab suav ntawm koj xav koj txoj kev ntseeg mas 50, tiam sis nyob hauv Vajtswv txoj lus sau mas koj tsis tau paub Vajtswv li. Nyob ntawm phau ntawv 1 Yauhas mas tau hais tseg kiag hais tias tus uas tseem muaj kev txhaum tseem txhuav kev txhaum, tus nyiam tseem nyiam ua txhaum tus ntawd tsis tau pom Yexus, tsis tau paub Yexus li. Hnub no yog peb cov ntseeg, peb los ntseeg Vajtswv, peb los ntseeg Yexus lawm tiam sis peb tseem txhuav kev txhaum, Vajtswv tau tias peb tsis tau pom Yexus, peb kuj tsis tau paub Yexus li. Yog li ntawd mas Vajtswv tau tias Vajtswv yuav rau txim rau cov tsis ntseeg. Vim li cas Vajtswv yuav sau ib co ntawv thiab cov lus uas tseeb meej hais tias Vajtswv yuav rau txim? Ces kuv yuav coj peb los kawm nyob rau ntawm phau ntawv Timautes na, Timautes, phau ntawv Timautes tsab 1 tshooj 2 nqe 4. Vajtswv xav kom tej neeg sawv daws nyias dim nyias lub txim thiab xav kom lawv paub qhov tseeb. Yam uas Vajtswv xav kom peb ua yog xav kom peb txhua tus nyias dim nyias lub txim. Hnub no peb cov ntseeg, peb twb los ntseeg Yexus lawm tab sis peb tseem tsis tau dim txim, ces peb npaj rawv tos tias txoj kev txiav txim lawm xwb. Rau qhov yam uas Vajtswv ntxub kawg nkaus thiab yam uas Vajtswv zam txim tsis tau yog lub txim. Kuv yog cov kwv tij, qhov ntawd yog lub txim. Peb los ntseeg Tswv Yexus lawm peb tseem tshuav txim ces qhov no yog qhov uas peb npaj rawv yuav raug txoj kev puas tsuaj lawm xwb. Twb yog vim li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj sau meej nyob ntawm phau ntawv 1 Thexalaunikes, 2 Thexalaunikes tshooj 1 ntawd hais tias Vajtswv yuav rau txim rau cov uas tsis ntseeg txoj moo zoo lossis tsis ntseeg Yexus Khetos. Cov ntawd tsis tau mus nrog peb tus Tswv Yexus nyob. Txawm yog peb los ntseeg Yexus, ntseeg Vajtswv tau 20, 30 lub xyoo lawm los xij, yog koj tsis tau txais txoj kev zam txim, ces koj yuav tsis tau mus nrog peb tus Tswv Yexus nyob li. Thiab kuv yuav tham ib qho ntxiv li no. Vajtswv txoj lus tau sau tseg muaj nyob rau ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 13 tau sau tseg hais tias txawm yog peb muaj kev ntseeg hais tau toj roob hauv pes txav, peb hais tau ntau yam lus hais rau cov tim tswv saum ceeb tsheej tej lus, thiab tsis tas li xwb, peb yuav ua tau txuj ci tseem ceeb, peb muaj lub siab hlub, muaj peb tus qhov txhia chaw pub rau lwm tus. Tom qab ntawd txhuav peb tus kheej muab peb lub cev no rau luag hlawv, los yog peb tsis muaj kev hlub, ces tej ntawd tsis muaj qab hau rau peb. Yog li ntawd txoj kev hlub uas Vajtswv txoj lus sau tseg no thiab hais tseg no nws tseem ceeb heev li. Txawm yog muaj kev ntseeg hais tau toj roob hauv pes txav los kuj yuav tsis tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws thiab yog tsis muaj kev hlub. Thiab tsis tas li xwb, Vajtswv txoj lus hais ib qho ntxiv hais tias peb yuav muaj tej qhov txhia chaw peb muaj pub rau lwm tus. Thaum kawg peb muab peb lub cev no rau luag hlawv los peb kuj yuav tsis tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws thiab. Tiam sis qhov uas peb tau nyob Vajtswv lub teb chaws peb yuav tsum muaj kev hlub, kev hlub. Twb yog vim li no peb cov ntseeg pheej xyaum txoj kev hlub ntawm no. Xyaum txoj kev hlub ntawm no, hlub kwv hlub tij hlub neej hlub tsav, raws li yav tag los peb niaj hnub ntseeg Vajtswv mas. Vajtswv txoj lus tias yuav tsum hlub Vajtswv uas yog koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv thiab kawg dag kawg zog. Tom qab ntawd hlub koj tej kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev. Ces qhov no yog qhov uas peb cov ntseeg niaj hnub ua thiab niaj hnub npaj rawv hais tias peb yuav hlub li ntawd. Tiam sis peb hlub li ntawd, peb xyaum li ntawd los txog tav no peb puas xyaum tau thiab puas ua tau lawm xwb? Yog tsis tau thaum no koj tseem ua tsis tau tau ne, koj tseem hlub tsis tau koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv ne, koj tseem hlub tau tsis tau kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev ne, hnub no koj lub cev pw nthi ib yam peb yawg Looj no lawm koj puas tau Vajtswv teb chaws? Tsis tau puas yog? Yog li no, qhov no yog ib lo lus nug koj hais tias koj puas ua tau li ntawd lawm? Tsis tau. Yog tsis tau lawm hais tau tias koj yuav tsis muaj feem mus nrog peb tus Tswv Yexus nyob. Yog li ntawd kuv thov qhia txoj kev hlub uas Vajtswv txoj lus hais tseg cia no. Vajtswv txoj lus tau sau tseg ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 3 nqe 16. Peb neeg ntiaj teb txhua tus puav yog neeg txhaum huv tib si, tsis muaj ib tug neeg ua tau zoo li, tsis muaj ib tug neeg ua tau ncaj ncees li. Tiam sis Vajtswv txoj lus rau qhov Vajtswv hlub peb neeg ntiaj teb kawg li, nws txib nws tib leeg tub los rau lub ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub tus ntawd tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis yuav tau txoj sia nraug ib txhis. Vajtswv txoj kev hlub no nws yog coj los pub dawb rau peb tib neeg. Qhov no yog txoj kev hlub uas yog txoj kev zam txim loj kawg nkaus rau peb neeg ntiaj teb. Nws tsis yog peb ua rau Vajtswv. Raws li hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv 1 Yauhas tshooj 4 nqe 10 hais tias, txoj kev hlub lub ntsiab yog li no, tsis yog peb hlub Vajtswv, tiam sis yog Vajtswv hlub peb. Yog hnub no peb tau txais txoj kev hlub ntawm Vajtswv lawm, txawm yog peb lub tsev yuav pw nthi ib yam li peb tus yawg Looj no los peb yeej yuav tau mus nrog peb tus Tswv Yexus nyob. Tab sis peb tsis tau txais kev hlub ntawm Tswv Yexus, tsis tau txais Vajtswv txoj kev hlub no, peb tsis tau muaj txoj kev hlub no, ces txog hnub peb tso lub ntiaj teb no tseg ces peb yuav raug txoj kev txom nyem, peb yuav tsis tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Yog li ntawd kuv thov qhia rau peb cov ntseeg ib qho li no. Thaum lub sij hawm Mauxes coj cov neeg Yixalayees tawm hauv teb chaws Iziv los mus rau teb chaws Kana-as, lub sij hawm uas lawv yuav sawv kev hauv lub teb chaws Iziv los mus ntawd, Vajtswv sam hwm rau Mauxes kom Mauxes yuav tsum tau sam hwm rau cov pej xeem ntawd ib yig twg yuav tsum nrhiav ib tug me nyuam yaj uas yog tus uas zoo kawg nkaus tsis muaj qhov phem li. Muab tus yaj ntawd tua thiab muab cov ntshav pleev ntawm rau qhov rooj. Hmo ntawd tus tim tswv uas coj txoj kev tuag, rhuav txoj kev puas tsuaj ntawd los, yog lub tsev twg muaj ntshav pleev ntawm qhov rooj lawm, ces txoj kev tuag yuav hla dhau lub tsev ntawd mus rau txim rau lwm lub. Yog lub tsev twg tsis muaj cov ntshav pleev ntawm qhov rooj, ces hmo ntawd txoj kev tuag yuav los rau hauv yim tsev neeg ntawd. Ces tsev neeg ntawd tus tub hlob yuav raug txoj kev ploj kev tuag. Qhov uas lawv cov Yixalayees lawv tsis raug txoj kev ploj kev tuag no, vim rau qhov muaj cov ntshav pleev ntawm qhov rooj xwb. Cov ntshav no ua ib lub cim cim lawv lub tsev tseg cia, thiaj li muab qhia tias nov yog kev cai hla dhau. Yog thaum twg txoj kev tuag ntawd pom lub tsev ntawd muaj ntshav lawm ces yuav hla dhau lub tsev ntawd mus rau lwm lub, ces qhov no thiaj hu tias kev cai hla dhau. Yog vim li cas thiaj ua kev cai hla dhau? Rau qhov thaum txoj kev tuag coj txoj kev tuag los rau tsev neeg ntawd, ces tsev neeg ntawd twb muaj kev tuag lawm, ces thaum ntawd txoj kev tuag puas yuav mus rau hauv tsev neeg ntawd lawm? Txoj kev tuag tsis mus lawm. Luag txiav txim tsuas txiav txim rau tus neeg ciaj xwb. Ib tug neeg muaj kev txhaum lawm, tus ntawd yuav tsum muaj kev tuag. Tiam sis yog tus muaj kev txhaum ntawd twb tuag lawm, ces txoj kev txiav txim ntawd ces tsis txiav txim rau tus uas tuag lawm li lawm, ces txiav txim rau cov uas tseem ciaj xwb. Tus uas twb tuag lawm ces tus no yuav tsis raug kev txiav txim. Vim li cas? Vim rau qhov nws twb tuag lawm, ces txoj kev tuag ntawd yuav hla dhau mus lawm. Yog tsev neeg twg tsis tau tuag, tsev neeg twg tsis tau muaj txoj kev tuag ntawd, ces tsev neeg ntawd yuav raug txoj kev ploj kev tuag no. No hais txog cov uas ntseeg Tswv Yexus. Yog hnub no peb cov uas los ntseeg Yexus, peb twb tuag nrog Yexus Khetos lawm, ces peb tsis tuag ib zaug ntxiv lawm. Peb cov uas nrog Yexus Khetos tuag ua ke lawm, ces peb twb dim txoj kev tuag lawm, ces txoj kev tuag yuav tsis kav peb lawm thiab peb yuav tsis raug txoj kev tuag ntxiv lawm. Tiam sis cov uas tseem muaj kev txhaum, uas tseem muaj txim, cov no hais tau tias tsis tau tuag nrog Yexus. Peb los ntseeg Yexus tab sis peb tsis tau tuag nrog Yexus. Uas yog peb tsis tau tuag ces peb thiaj tseem muaj txim. Zoo yam li no, kuv piv txwv li no. Peb yawg Looj ntawm no nws ua neej nyob ntawm no nws ua txhaum ntau npaum li cas peb tsis paub. Tiam sis piv txwv tias nws ua txhaum ntau heev tab sis hnub no nws tuag lawm, ces peb tuaj ntawm no peb txiav txim tsis tau rau nws rau qhov nws twb tuag lawm. Rau qhov tus neeg tuag ntawd ces nws twb dim txoj kev uas txiav txim lawm. Tiam sis tus uas tseem ua neej nyob hais koj muaj kev txhaum koj tseem ua neej nyob, ces tus ntawd yuav raug txoj kev txim, yuav raug txoj kev txiav txim tuag, rau qhov koj tseem ciaj, koj tseem yuav tsum ris koj lub txim ntawd mus txog hnub koj tuag.